Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. Lakhapho Rongkhang MAC constituency keparlopon Jok Anso arong arat tovar melang kave ajok havar arat pen ning kangsamse chepaklangpon. West Karbi Anglong arlo Rongkhang MAC constituency angkang Chengbiri polling station angkang Jok Anso arong along hadak kedo arong arat penang an kesung chetheklongsi pini rong asar pen kedanglok riso ejang kebi kethe chingrum pen KAAC kethe keding atum aphan aphong aphong election ahut setame bang arong arat aphan kachongthui ajok ning kangsamse chepaklangpon renti. Lapen aphrang Congress I rat chari asongja atum kedo ahut setame bangso arong along nonpu anta thangnat kerapon avelang pusi hadak kedo arong arat pen ning kangsamse chepaklangpon. Lapen kedam jo padap jo parni kedam kevangji aphan antame rong arat thurpak pensi kacheselampon. Lasi non krengdang ahut anke gari motor kacheleng un. Bonsetame barikha arve kejang apor ahut ke kanglit kangther pen gari kachelengji aphan sungpik khangjanglang. Lasi non kedobom Rongkhang MAC Longbison Bey setame election apor ahut vanglo rat aphan penang an chak tekanglo, bonsetame MAC kelik haidet pen bangso arong along nangdong-ik kelang pusi havar arat pen ningje ponthu. Lapen matha dame bangso arong along ke ningkan pho aphrang MP kelik ahut setame Horen Sing Bey si chepatedun pen chepahaidunlo. Non lapen non MP kelik setame nangkele thupo, bonsetame bangso arong arat ke MP Horen Sing Bey aphan ke arje amatsi chininelang. Lasi bangso arong along setame penang an kipi kebi kethe sarhu sarhang heme jangre pen kedanglok penang an kesung nang dolo. Lasi non kedobom Rongkhang arat aphan kachinghon kethenei abangphu local MAC Longbison Bey aphan nangpivek tha pusi kachingri padopon. Lapen bangso arong along kejun alang pen kedanglok kasiksak thepik khangjanglo. Lapen kedam kevang avarsai setame keso ke-un-e lahaihui setame kesung thepik khangjanglo. Lasi lahaihui nangkelangji aphan ke Team Karbi Anglong mate KAAC arideng si dolo pusi ningje pon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Morong a center along tame pini political nangkejapon ko ma abangphu si nangjapon ne? Dak ke politic along nangjapon, political along nangjapon. Ha ASDC ahut pen ta la itum rong ning kethenei la Sinoding hi lo. Sinoding hi. La ha ASDC ahut pen ta lo. Lasi nanglik pon bomlo, si alam si pon bomlo. Nangte non abang ke? Non BJP ahut ta alangli, so, BJP si klem pon bomlo, ta klem pon bomlo. Ante la, pini la, labang ini local committee system lo ma mate? Aphrang abang alangli block along ta member along lo. Akethe ta along lo, Sinoding hi abang ke. Tapi pini anta nelitum aphan, alangliphan sorsa alam li. Thangta ave. Thangta. Nanglang pon ta ave, thangta ave. Lapen hala hemso ta aphrang nelitum along geotag rok elo. Kekim atum ta nang, dak helo mai kimi pon nang pu elo. Amat non abang ke nelitum abang ke polling, Chengbiri polling along ta non abang ke Paroli center, Anso center ke ihum bak ta ave ta ho. Longde ta ho. Amatsi labang ke koson ma geotag bang-et aphi le nelitum aphan laso list kavedet abang ke nelitum ta chemahung melo lapen honduk lo jo. Lasi la DC Koye abang ke nanglang pon nangpo la alangli Borson, Sar Borson lo nanglang pon nangpo lapen alangli Sinoding hi si nanglang pon nangpo lahai lang nangpo pulo. Nelitum ke thekthedetlo rong aso mati. Lasi aphrang geotag bang-et jat-et le aphi pusi non ihum ta ave abang ke chemahung melo jo. Asurit le. Asurit dale. People ma. Lasi. Ante non aphrang ke, kevangji lang tame nanglitum lason nanglang rat aphan nanglangle nangkomri ave pulote labangso party nanglitum dodun bom lang ma mate kaprek kachelari ason nangring dolang? Ai neli apot tangte lason neli ma ho. Non lason la nelitum aphan nangchongthui ason lake jo. Geotag bang-et bang-et dak helo hem chikimji pu thai-et thai-et abang ta nelitum aphan non pu ta non nangtum aphan ke list ave puko. Anke ning ke-oi me alam. Lapuson si nelitum aphan nangklemver lang pute BJP sorkar along atum do thekthedet ko. Ako non majong si lahai geotag bang thene le apot la Jok Anso ma Paroli along. Don ko-an do ma nanghumri pen alangtum hemso seme list nangponpo ma lapuson nangklem pithek ason te nelitum ke chutrek chutrek lo daji. Non ko ke chutrek jangring ta avelang. Avelang he. Seta non seta la mo pen thanlo ke la non laso ateng nangchongthui bom pulote. Ring nangpipo pu ta nangpipe, tovar nangselam pu ta nangselamle pulote laso ateng pute ining oithi mane ke dodun thekthede jangring si dokok lo. Jongsi neli chiningrilo la, nelitum a-MAC lo la, Longbison Bey abang la, nelitum aphan nanghon pon asonte la, Chengbiri apuni. Pini arni phai throksi Bhomkuru arni Meghalaya pen Assam adui ahoi aputhak Tezpur along chingvai pontanglo. Lasonsi kedamtang arni Meghalaya pen Assam adui ahoi aputhak pini Tezpur along Assam Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Meghalaya Minister Conrad K Sangma atum lam kedover adim Langpi Block 1, Block 2, Khanduli lapen PCR lapen Longthrok aputhak chingki chingvai pon lapen labangso kachingvai pon alam ke adui ahoi chipikeng nang pusi chiparai ponlo. Lapen non kevangji ni krepho angbong Regional Committee seng ponthusi Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphanta hangsi chingvai ponthupo pusi pachinipo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Batlok Teron arong rong isi arat thurpak pen tovar kacheselam pon renti Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Batlok Teron arong rong isi kesukun-i ahut mesen pen kachelar longji aphan pura pini niphai throksi rong isi arat thurpak pen tovar cheselam pon rentilo. Pini labangso tovar kacheselam pon along kadokave rong isi arat do-an setame chetongpet pensi selam ponlo. Batlok Teron arong arat aphrang pen setame kesung kepho thektiklo, lasi non penke Karbi Anglong along kethe keding atum setame nangrap ponvek nangji pusi choningri pon renti lapen local MAC Abhijit Kro aphan setame black topping atovar kali setame mesen pen chelat mechit atovar mesen pen nangselam piponvek nangji pusi Batlok Teron arong arat pen choningri pon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. An, matame choro ilo, nangtum kahumri atum pen. Netum kachiningri alamthe lapulo. Athema netum ahavar longle ali tame arleng pikla. Mate tovar ta bihek la. Lasi non Chinthong local MAC jala Abhijit Kro alangliphan sami chiningrilo, laso ali nangpathe picture asonte mate metering an bake nangvarpi asonte. Athema netum ajo analo si laso tovar nalo dak pungri pi ap tuja. Kene Ruimung an ke chelengsi. Anke laso tovar lo mati. Bihek la, nangpathe picture asonte si. La non sa solai bom sorkar atum aphan sami chiningri dun-iklo. Pungripi pen laso dak 1 kilometer be. La non bortoman ke laso dak abang ke non ke 4 kilometer. Lasonsi do netum arong an. Lasonsi pu he dan. Lasi netum aphan laso black topping le tong le pu sami. Ini metering an bake nangrap pen along long ali nangpathe picture asonte pusi. Netum chiningri dun. Tangte nanglitum lake su ke-un-e ahut laso dak kosonsi nangtum kachepon pon? Nelitum ke kangdoi sa pon nangkokpo ke. Hospital ke dak lo ma avedet lo ke mati di. Netum hospital kedo ke Boithangso la-an penang lo, lasi netum ke jada an sa pon nangkokpo. Kevene kangdoi kangdai pen abahar pen sami netum ke pon ponlo. Lasi non sami la Karbi Anglong kachari bom Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, kadokave dak Chinthong local MAC lapen president, kadokave aphan sa chiningrilo, laso atovar black topping kali pu sami metering an bake nangrap asonte pusi netum ahin pen chiningri dunlo. Arong. Nangli men asor lo, neli men ke Omphu Tissopi pu, Batlok Teron arong asor lo. Mat la nelitum ke kedam kevang kesung ong sen kan bang ta la rong isi pen he chingvai pon ke ta tovar chebonai pon ke la barikha sek seta helat pe-oi pe-ai. Nelitum arong pen gari kachongkai pu ta haning kachuneng lo. Chuneng ta no chua chiklo, pani si kedamtang achiklo he. Lata nelitum arong si gari kachongkoi lo, nelitum arong agari ta gari lo. Lasi kasiksa ong si neli aphan amat ta delivery keso pen nang abahar pon abang lo. Lasi non ke siksa ong pu ma labang aphrang ke job card ali lo. Lasi non chebonai dun bomlo. Lasi arleng athe atum non MDC sir alam, Abhijit Kro aphan ta chiningri dun bom. Tabang ta ketong hek te lone pi lone chini dia le he. Lasi non aphrang ke nanglang ponte pu ajat lo jo. Non aphrang la asap so bang lapu. Pakan le nangbonai pin e seta pine ti thai hu le nangtok pi ko-oi pa-ai ta barikha sek bang helat meji pu ajat lo. Dolong abang nangpiklo, dolong abang ke, dolong abang nelitum osomar jok. Sixth Schedule cherok tok amei lapen kangdang amei APHLC asong ahin pen Dongka Chingthu pathu aklam along kepaman pon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Dongka Chingthu pathu aklam along APHLC Korkanthi committee ahin pen chepatirpi ponsi Sixth Schedule alam cherok tok amei lapen kangdang amei kepaman pon. Lasonsi arni phai throksi arni Dongka Chingthu Pathu Aklam along kepaman pon Sixth Schedule alam cheroktok amei lapen kangdang amei paman ponlo. Labangso along Howraghat Women Wings ahin pen kangthum karne alunjir sitame parju pon. Labangso amei along BJP, ASDC, Congress asong along pen che-o ponsi APHLC asong along don 100 sose ahemtun atum chepa-okdunsi APHLC meiphu J.I. Kathar lapen ari sangho atum ahin pen pariden pon tanglo. Bangso Sixth Schedule alam cheroktok amei lapen kangdang amei along manpeng alohi pen APHLC meiphu J.I. Kathar, VP Rajesh Tisso lapen General Secretary Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Angtong Ingti Kathar, Bikrom Hanse, Suren Kramsa, Robi Singh Ronghang, Rita Kramsapi, Risika Milikpi anpar APHLC asong kachinghon abangphu abangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Pini ke dak Dhentaghat along, pini BJP pen ongneilo, nangkedo. BJP pen ongneilo, kadokave don adon de amonit, inut aphai kali. Adon, don 103. 103. An pini, 104 ha. Don phli. Itum along nangdun-etlo. Lapen ani arong kadokave ta nangdun long apot. Lapen dak chot kali along kaprek anta son aise. La apotsi election ke jongsi la komatne atum jongsi pini vive pulote lake itum election haisi itum Karbi atum lapen inglong arat atum kejokji ke jerso, ining kethe dolang. Lahelo. Tangte pani sila Taralangso along, Assam Chief Minister kevang la Karbi Anglong aphan development nangketekang. Laso angbong pen lahoi adui aphan alangli thang alam chak pikang ke laso aputhak nanglitum ahin pen pisi pu-i. Lake chinilo lake. Ado ahoi adui ke latum chojor-etlo ke. La Himanta Biswa Sarma lapen Tuliram Ronghang, Biren Singh, kiko Horen Singh Bey atum, Conrad Sangma atum, Conrad Sangma aphan ili pudam akam ave he, lake bang adi, akhei lo ko, halatum ke bang pondetlo, longlo ke mesen halatum aphan ke, lasi bang ponlo seta itum nathu bang, Rupsing Teron MLA, latum chojordetlo. Lasi non rat atum aphan kapik kethan haihe si ingsamri latum ke, lapu ya. Lasi nelitum pini ta ako hangthu, hangthu nonta hangthu. Konat nat arong si alanglitum kejordunlo ma labang a-list nangpiserak nangji, rat atum aphan pachini nangji. Pupete la nelitum chinine, monit atum hadak kheti ke choklem thekthedetlo non ke. Klemdet pen kopilo ma, matlo ma ke asok ke rotpo chinine. La apotsi labang, council atum nangpeklang serak nangji laso a-list abang. Kololo arong si kejordun abang. Ante non la upcoming la MP election ahut nangli thurdun pen haivekji pu ko-an ning chethe? Neli ke haivekji pusi ning chethelo, lapen la nelitum ke lake parliamentary struggle lake di, lake thurta thurvek nangpo, lapen haihe tik ke thurbompo, lapen haivekji. Athema haihe ke itum kedet ta itum, rai un-e ke ante. Non kedo atum rai redetlo ke ante. Lahelo. Lasi haidet pen nangli Hemprek kevangji aphan ko-an rat aphan ning pathe? Lathu ke Hemprek ke number one lo, lathu ke nelitum kehangvekji akam abang ke lake. Ako longvekji pusi itum matha. Athema nelitum ke doklutkle le. Ne inutvet ahoklo. Seta neli inutvet pura neli doklutkle. Ko-an tribal MLA, MP dolang ke. Halatum pen chelangji ke. Kaprek party atum.